दिख रहा है ना सही से? डायरेक्टिंग थोड़ा कंफ्यूजन भरा है, तो थोड़ा अच्छे डिटेल मैनर में पढ़ लेंगे, ठीक है। अच्छा। और हर चीज का प्रोसेस जो है वो अच्छे से कर। हम्म। और डायरेक्टिंग हमारा 3 दिन ले सकते हो, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। Grassroots leadership Ford Motor Co. Ford has always attracted and nurtured capable managers and technicians, but it has failed to do the same for change agents and leaders. So, as part of the automaker's cultural overhaul, Ford is embarking on a sweeping attempt to mass manufacture leaders. It wants to build up an army of warrior entrepreneurs. ठीक है, entrepreneurs क्या होता है? कोई भी नए आइडियाज हम्म। बिल्ड अप करके कुछ चीजें एग्जीक्यूट कर रहे हो. People who have courage and skills to topple old ideas and who believe in change passionately enough to make it happen. ठीक है, ये ना हो कि सेम चीज किए जा रहे हम्म। हैं किए जा रहे हैं किए जा रहे हैं. कुछ ना कुछ नया लाना है, जिससे कि चीजें जो है वो ढंग से एग्जीक्यूट हो. Ford will send about 2,500 managers to its leadership development center for one of its core programs. तो जब कंपनीज बड़ी हो जाती है, हम्म। तो हर चीज का उन्हें ध्यान रखना होता है और थोड़े बड़े लेवल पे ही ध्यान रखना होता है. कैपस्टोन एक्सपीरियंस लीडर चैलेंज फोर्ड बिजनेस एसोसिएट एंड न्यू बिजनेस लीडर, ठीक है. और ये फॉरेन कंट्री में ज्यादा अप्लाई होता है क्योंकि उनके पास फंडिंग अच्छी होती है. हम्म। वही अगर इंडिया की बात की जाए तो फंडिंग उतनी अच्छी नहीं होती. इंस्टिलिंग इन देम not just the mindset and vocabulary of a revolutionary, but also the tools necessary to achieve a revolution. At the same time, through business leader initiative, all 1 lakh salaried employed worldwide will participate in business leadership cascades, intense exercise that combine trickle down communication with substantive team project. Ford views grassroots leadership as the best vehicle for creating successful business. Grassroots leadership मतलब कि कोर चीजों पे भी ध्यान दे. हम्म। ठीक है. इंट्रोडक्शन. The above case reveals how important it is instill leadership quality in all managers. Business organization have always given due importance to its manager who are capable of leading others. क्योंकि वो ऑर्डर देता है और सबको हम्म। मानना पड़ता है. A manager needs to use various ways to lead, motivate and inspire the subordinates and to communicate with them suitably. ठीक है. अब मान लो तुम्हारी 10 टीचरें रही होंगी, लेकिन तुम्हारा मन उसी की बात को मानने का करता होगा जिस चीज में तुम्हें बहुत प्रॉब्लम आती होगी, लेकिन वो इंसान कर लेता है, तो उसकी रिस्पेक्ट ज्यादा बिल्डअप होती है हम्म। एज कंपेयर टू. मतलब वो कह रहा है हिपोक्रेट कहलाने वाले, फिर उनको तुम ज्यादा नहीं करते. हम्म। ठीक है. तो दीज वेज डिस्कस इन द प्रेजेंट चैप्टर आर कलेक्टिवली कॉल्ड द डायरेक्टिंग फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट. ठीक है. मीनिंग. In ordinary sense, directing means giving instruction and guiding people in doing work. In our daily life, we came across many situations like hotel owner directing his employee to complete certain activity for organizing a function, a teacher directing his student to complete an assignment, a film director directing the artist about how they should act in the film. In all these situations, we can observe that directing is done to achieve some predetermined objective. ठीक है. डायरेक्टिंग क्यों कर रहा है? कोई मुझे क्यों इंस्ट्रक्ट करेगा जब उसका कोई ऑब्जेक्टिव होगा. हम्म। ठीक है. So, in the context of management of an organization, directing refers to the process of instructing, guiding, counseling, motivating, and leading people in the organization to achieve its objective. तो ये डायरेक्टिंग की डेफिनेशन भी होगी. Directing means leading, influencing, and motivating the employee required to do the specific task. So you can observe here that directing is not a mere issue of communication, but encompasses many elements like supervision, motivation, leadership and communication. एक और आता है. तो हम्म। 4 elements होते हैं डायरेक्टिंग के. Supervision, motivation, leadership, communication. It is one of the key managerial function performed by every manager. Directing is the managerial process which take place throughout the life of an organization. So the main characteristics of directing are discussed below. Directing initiate actions. अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, प्लानिंग ने प्लान बनाया, काम स्टार्ट नहीं हुआ. ऑर्गेनाइजिंग ने ऑर्गेनाइज किया, अभी भी काम स्टार्ट नहीं हुआ.
स्टाफिंग ने लोगों को हायर किया लेकिन अभी भी काम स्टार्ट नहीं हुआ। डायरेक्टिंग से काम स्टार्ट होता है और फिर कंट्रोलिंग में जाकर इवैल्यूएट होता है। तो इवैल्यूएट तो तभी होगा जब कंट्रोलिंग हो, मतलब जब काम स्टार्ट होगा तभी इवैल्यूएट हो सकता है। तो डायरेक्टिंग इज अ की मैनेजरियल फंक्शन। A manager has to perform this function along with planning, organizing, staffing, and controlling, while discharging his duties in the organization, while other functions prepare a setting for action, directing initiate actions in the organization. यहीं से काम start होता है। डायरेक्टिंग टेक्स प्लेस एट एवरी लेवल ऑफ मैनेजमेंट, चाहे वो टॉप लेवल हो, चाहे वो मिडिल लेवल हो, चाहे वो लोअर लेवल हो। लोअर लेवल कह लो, ऑपरेशन लेवल कह लो, या सुपरवाइजरी लेवल कह लो, ठीक है। हर मैनेजर जो है वो डायरेक्टिंग कर ही रहा होता है, बता रहा होता है हर इंडिविजुअल को जो उसका सबऑर्डिनेट होता है। एवरी मैनेजर फ्रॉम टॉप एग्जीक्यूटिव टू सुपरवाइजर परफॉर्म द फंक्शन ऑफ डायरेक्टिंग। द डायरेक्टिंग टेक्स प्लेस वेयर एवर सुपीरियर सबऑर्डिनेशन रिलेशंस एग्जिस्ट। क्लियर है। उसके बाद डायरेक्टिंग इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस। जब एक ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाएगा तो दूसरे के लिए डायरेक्टिंग होगी, जब दूसरा अचीव हो जाएगा तो तीसरे के लिए डायरेक्टिंग होगी। तो ये ऑनगोइंग प्रोसेस है जो चलता रहता है। तो डायरेक्टिंग इज अ कंटिन्यूअस एक्टिविटी, टेक्स प्लेस थ्रू आउट द लाइफ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन irrespective of people occupying managerial position. We can observe that in organization like Infosys, Tata, Well, HLL, and managers may change, but the directing process continues because without direction, the organization activity can not continue further. ठीक है। तो डायरेक्टिंग एक ऑनगोइंग प्रोसेस है जो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के साथ अटैच है और वो चलता रहेगा। डायरेक्टिंग फ्लोज फ्रॉम टॉप टू बॉटम, जो ऊपर वाला है वही नीचे वाले को डायरेक्ट कर रहा होता है। तो डायरेक्टिंग फ्लोज फ्रॉम टॉप टू बॉटम, डायरेक्टिंग इज द फर्स्ट इनिशिएटेड at the top level and flows to the bottom through organizational hierarchy. It means that every manager can direct his immediate subordinate and take instruction from his immediate boss. अब आते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ डायरेक्टिंग। अभी तक हमने क्या पढ़ा? इनिशिएट एक्शन, कंटिन्यूअस प्रोसेस, takes place at every level of management or flows top to bottom. So the importance of directing can be understood by the fact that every action in the organization is initiated through directing only. Directing guides towards achievement of common objective. Through directing, managers not only tell the people in the organization as what they should do, when they should do, and how they should do, but also see their instructions are implemented in proper perspective. और कभी अगर उसका मोरल डाउन भी हो रहा हो तो उसे मोटिवेट करना। Very often, this becomes an important factor in the efficient and effective functioning of the organization. The points which emphasize the importance of directing are presented as follow. Directing initiate action, यहाँ भी कुछ नई बात नहीं है। Directing helps to initiate action by people in the organization towards attainment of desired objective. For example, if a supervisor guides his subordinate and clarifies their doubt in performing a task, it will help the worker to achieve work target given to him. ठीक है, ये पहला वाला पॉइंट, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब सेकंड पे आते हैं, डायरेक्टिंग इंटीग्रेट्स एम्प्लॉय एफर्ट। अब डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट डिफरेंट डिफरेंट काम कर रहा है, हर इंडिविजुअल एम्प्लॉय कुछ ना कुछ काम कर रहा है, एक ही ऑब्जेक्टिव के लिए तो काम कर रहे हैं कि जो ऑर्गेनाइजेशन का गोल है वो अचीव हो जाए। So directing integrates employee effort in the organization in such a way that every individual efforts contribute to the organizational performance. Thus, it ensures that the individual work for organization goals. For example, a manager with good leadership ability will be in a position to convince the employees working under him that individual efforts and team effort will lead to achievement of organizational goal. ठीक है, कि जो उसके इंडिविजुअल एफर्ट्स हैं और जो ऑर्गेनाइजेशन का ओवरऑल ऑब्जेक्टिव है वो दोनों में कंट्रीब्यूशन हो रहा हो। डायरेक्टिंग गाइड्स एम्प्लॉय टू fully realize their potential and capability by motivating and providing effective leadership. A good leader can always identify the potential of his employee and motivate them to extract work up to their full potential. ठीक है, तो पहला क्या था? डायरेक्टिंग हेल्प्स इन इनिशिएटिंग एक्शन, डायरेक्टिंग इंटीग्रेट्स एम्प्लॉय एफर्ट्स, डायरेक्टिंग गाइड्स एम्प्लॉय टू फुली रियलाइज देयर पोटेंशियल। डायरेक्टिंग फैसिलिटेट इंट्रोडक्शन ऑफ नीडेड चेंजेस, मतलब डायनेमिक होता है इन द ऑर्गेनाइजेशन। जनरली पीपल हैव अ टेंडेंसी टू रेजिस्ट चेंजेस इन द ऑर्गेनाइजेशन, मतलब जैसा चल रहा है वैसे ही चलने देना चाहते हैं। और इंडिया ये बेस्ट एग्जांपल है इसका, कि कोई भी चेंज आता है तो रेजिस्ट कर रहा होता है कि नहीं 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 करना। ठीक है, तो अफेक्टिव डायरेक्टिंग थ्रू मोटिवेशन, कम्युनिकेशन एंड लीडरशिप helps to reduce such resistance and development
develop required cooperation in introducing changes in the organization. For example, if a manager wants to introduce a new system of accounting, there may be initial resistance from accounting staff, but if manager explains the purpose, provides training and motivates with additional reward, the employees may accept change and cooperate with the manager. Effective directing helps to bring stability and balance in the organization since it fosters cooperation and commitment. Cooperation मतलब पता है ना कि एक दूसरे का साथ वाथ देकर, ठीक है, among the people and helps to achieve the balance among various groups, activities and departments. एक बार इतना देख लो, कोई दिक्कत है तो बताओ. Okay. Principles of directing. Providing good and effective directing is a challenging task as it involves many complexity. बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, तो अ मैनेजर हैज टू डील विद पीपल विद डाइवर्स बैकग्राउंड. अब एक ही पोस्ट में बंदा है, किसी का बैकग्राउंड बहुत अच्छा है फाइनेंशियली, किसी का बैकग्राउंड बहुत बेकार है, दोनों के अपने अपने नीड्स होंगे, दोनों का अपना माइंडसेट होगा, ठीक है. तो हर ऑर्गेनाइजेशन को अलग तरीके से एग्जीक्यूट करना पड़ता है. एंड एक्सपेक्टेशन, दिस कॉम्प्लिकेट्स द डायरेक्टिंग प्रोसेस. सर्टेन गाइडिंग प्रिंसिपल ऑफ डायरेक्टिंग में हेल्प इन डायरेक्टिंग प्रोसेस. अब मान लो कोई स्टारबक्स में कोई जो सीएमओ आ रखा है, जो मार्केटिंग हेड है, वो उसका जो बैकग्राउंड है बहुत लो वाला है. तो जब सोचेगा तो हर चीज पे ये सोचेगा कि ये खर्चा फालतू का है, ये खर्चा फालतू का है. लेकिन उसे तो ये सोचना होगा ना कि वो जो कंपनी है वो एक्सपीरियंस पे खर्चा करती है बजाय इसके कि कॉस्टिंग पे. अब वो ऐसा तो नहीं है कि वो ठेली वाला चाय वाला है, ठेली वाला कॉफी वाला है, तो उस हिसाब से उसे सोचना होगा, तो वो कैंडिडेट उस चीज के लिए अच्छा नहीं है, ठीक है. लेकिन उसी चीज में हम लॉजिस्टिक्स में डाल देंगे उस बंदे को, तो हम उसका थोड़ा मतलब उस पोस्ट के लिए अच्छा हो सकता है. तो ये सारी चीजें भी डिपेंड करती है. दीज प्रिंसिपल आर ब्रीफली एक्सप्लेन बिलो. मैक्सिमम इंडिविजुअल कॉन्ट्रीब्यूशन, तो कोई भी मैनेजर यही चाहेगा कि वो फुल पोटेंशियल पे काम करे जिससे कि ऑर्गेनाइजेशन का इंटरेस्ट बिल्डअप हो. This principle emphasizes that directing techniques must help every individual in the organization to contribute his maximum potential for achievement of organizational objective. It should bring out untapped energies of employees for the efficiency of the organization. जैसे आजकल क्या लड़ाइयाँ होती है कि 4 डे का वर्क डे हो जाए और हमें 3 दिन जो है वो लीव मिले, ये सारी चीजें. और अगर तुम पहले पेरेंट्स की अगर बात सुनो या फिर किसी की भी, तो ये कहते थे जितना ज्यादा काम कर सके, जितना ज्यादा बिजी रह सके. For example, a good motivation plans with suitable monetary and non-monetary rewards can motivate an employee to contribute his maximum effort for the organization as he or she may feel that their effort will bring them suitable rewards. उसके बाद harmony of objective. Very often we find that individual objective of employees and the organizational objective as understood are conflicting to each other. For example, an employee may expect attractive salary and monetary benefits to fulfill his personal need. So the organization may expect employee to improve productivity to achieve expected profit, but a good directing should provide harmony by convincing that employee rewards and work efficiency are complementary to each other. मतलब अगर वो अच्छा काम कर रहा है तो उसे रिवॉर्ड भी मिले और उसी तरीके का रिवॉर्ड मिले. अब मान लो तुम चौकीदार को बुक माई शो का टिकट दोगे तो उसके लिए वो वेस्ट है. वहीं अगर उसे वो 300 रुपीज दे दोगे तो उसके लिए फायदा है, उसका एक हफ्ते का राशन आ जाएगा. तो डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन. तो जो आईटी सेक्टर में होते हैं वो यही सारे टिकट्स विकेट्स दे देते हैं. बाकी जो फैक्ट्री लेवल वाले होते हैं वो साइकिल प्रोवाइड कर देते हैं या कुछ इस टाइप की चीज करते हैं. यूनिटी ऑफ कमांड. This principle insists that a person in the organization should receive instruction from one superior only. If instruction are received from more than one, it creates confusion, conflict, and disorder in the organization. Adherence to this principle ensure effective direction. उसके बाद आता है appropriateness of direction technique. According to this principle, appropriate motivational and leadership technique should be used while directing the people. Based on subordinates' needs,
अब ये नहीं है कि तुम बहुत बड़ी बड़ी टर्मिनोलॉजीज यूज कर रहे हो और तुम जो सिखा रहे हो वर्कर को सिखा रहे हो। कैपेबिलिटीज, एटीट्यूड एंड अदर सिचुएशनल वेरिएबल। अब जो पढ़ा लिखा इंसान है वो तो पढ़ा हुआ है, तो मतलब वो किसी के अंडर पढ़ रखा है। अब जो अनपढ़ इंसान है उसी को तुम वैसे ट्रीट करोगे तो पहले तो वो उसी चीज से हेजिटेट करेगा कि उसे पढ़ना पड़ रहा है, तो उस हिसाब से उसको। फॉर एग्जाम्पल, फॉर सम पीपल मनी कैन एक्ट एज अ पावरफुल मोटिवेटर, वाइल अदर प्रमोशन में बी एक्ट एज अफेक्टिव मोटिवेटर। सही बात है। अब मान लो कोई ऑटो ड्राइवर है तो उसको ये थोड़ी मैटर करता है कि वो कौन सा ऑटो चला रहा है, ठीक है, कि किसी ऑटो में एसी लगा है किसी में नहीं लगा, वो तो मैटर नहीं करता उसे, बस ये मैटर करता है उसकी जेब में कितना पैसा आ रहा है। लेकिन अगर कोई मैनेजर है उसे अपर पोस्ट ज्यादा मैटर करती है क्योंकि उसे पैसा तो ढंग का मिल ही रहा है। मैनेजरियल कम्युनिकेशन, effective managerial communication across all levels in the organization makes direction effective. Directing should convey clear instruction to create total understanding to subordinate through proper feedback. Manager should ensure that subordinate understand his instructions clearly. ये प्री अजम्पशन रखना कि उसे तो आता होगा, जो मैंने बोला है उसका साइन तो उसे पता ही होगा। यूज ऑफ इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन, a manager should realize that informal group or organization exists within every formal organization. He should spot and make use of such organization for effective directing. हाँ, उसे यूज कर सकते हैं, मतलब तुम कुछ नया लाना चाहते हो तो तुमने कुछ फैला दिया गॉसिप टाइप की, और फिर तुम फीडबैक ले रहे हो कि हाँ इनको कैसा लग रहा है। Leadership. While directing, subordinate managers should exercise good leadership as it can influence the subordinate positively without causing dissatisfaction among them. Follow through. Mere giving of an order is not sufficient. Managers should follow it up by reviewing continuously whether orders are being implemented accordingly or any problems are being encountered. If necessary, suitable modification should be made in all directions. ओके तो एक बार फिर से देख लेते हैं। मैक्सिमम इंडिविजुअल कंट्रीब्यूशन तो फुल पोटेंशियल वाला था ये। हार्मनी ऑफ ऑब्जेक्टिव मतलब कि ऑर्गेनाइजेशन ये सोचेगा कि प्रॉफिट हो, इंडिविजुअल ये सोचेगा कि मेरी सैलरी बढ़े, तो दोनों में हार्मनी बिल्डअप करे मैनेजर। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, यूनिटी ऑफ कमांड की एक ही सुपीरियर से उसे ऑर्डर मिले। एप्रोप्रिएटनेस ऑफ डायरेक्शन टेक्निक्स, तो इसमें क्या था, मोटिवेट करना और कैपेबिलिटीज, एटीट्यूड एंड अदर सूटेबल वेरिएबल, फॉर एग्जांपल फॉर हाँ मनी वाला और वो वैसे की प्रमोशन वाला। गुड कम्युनिकेशन स्किल्स हो एंड यूज ऑफ इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन जिससे वो फीडबैक ले सके, लीडरशिप हो और फॉलो थ्रू। mere giving an order is not sufficient, manager should follow it by reviewing continuously. Elements of directing: supervision, motivation, leadership, communication. So the process of directing involves guiding, coaching, instruction, and motivating, leading the people in an organization to achieve organizational objective. Consider the following example. A supervisor explain a worker about operation to be carried by him on the lathe machine. A mining engineer explain about safety precautions to be followed while working on coal mine. A managing director declares share in the profits to the manager for their contribution to enhance profit of the company. A manager inspire his or her employee by playing a lead role in performing a work. All these examples and many other activities related to directing may broadly be grouped into four categories, which are the elements of directing. These are supervision, motivation, leadership, communication. To know more about directing, these elements are discussed in detail. Supervision. The term supervision can be understood in two ways. Firstly, it can be understood as an element of directing, and secondly, as a function performed by supervisor in the organizational hierarchy. Supervision being an element of directing, every manager in the organization supervises his or her subordinate कि ऐसे करो और ऐसे मत करो। और मैनेजर कब बनता है, जब वो उस फील्ड में जो है वो हेड कर लेता है, उस फील्ड में एक्सपीरियंस हो जाता है। In this sense, supervision can be understood as the process of guiding the efforts of employees and other resources to accomplish the desired objective. It means overseeing what is being done by the subordinate and giving instruction to ensure optimum utilization of resources and achievement of work target. Secondly, supervision can be understood as the function to be performed by by supervisor.
A managerial position in the organization hierarchy at the operative level that is immediately above the worker. The function and performance of the supervisor are vital to any organization because he is directly related with workers, whereas other managers have no direct touch with bottom level workers. ठीक है, तो यहाँ पर जो सुपरवाइजर की बात की है वो लोअर लेवल मैनेजर की बात की है. जो हायर पेइंग मैनेजर वो लोएस्ट पेइंग मैनेजर होता है और हाईएस्ट पेइंग वर्कर होता है. Importance of supervision. The importance of supervision can be understood from multiple roles performed by a supervisor. These are explained below. Supervisor maintains day-to-day contact and maintains friendly relation with workers. A good supervisor acts as a guide, friend, and philosopher to the worker. Supervisor acts as a link between worker and the management. He conveys management ideas to the workers on one hand and worker problem to the management on the other. This role played by supervisor helps to avoid misunderstanding and conflict between management and the worker or employees. Supervisor plays a key role in maintaining group unity among workers placed under his control. He sorts out internal differences and maintain harmony among workers. और तुमने सुपरवाइजर में देखा होगा गैंग प्लान 8 तो सुपरवाइजर्स ही होते हैं. Supervisor ensures performance of work according to the target set. He takes responsibility for task achievement and motivates his worker effectively. Supervisor provide good on-the-job training to the worker and employees. A skilled and knowledgeable supervisor can build efficient team of workers. सही बात है. Supervisory leadership play a key role in influencing the worker in the organization. A supervisor with good leadership quality can build up high morale among the workers. A good supervisor analyzes the worker performed and gives feedback to the worker. He suggests ways and means of developing work skills. अब ये केस स्टडी देख लेते हैं. Directing a dissatisfied manager. Rashmi Joshi had been a district sales manager with fine productions for 10 years. She was recognized by her peers and supervisor as a person who managed department in a good way. However, everyone realized that Rashmi was extremely ambitious and was seeking a higher level management position. When one of her sales representative did a good job, she would attempt to take the credit. However, if a problem arose, she thought it was not her fault. तो मतलब जब दिक्कत वाली बात आती थी तो वो क्रेडिट किसी और को दे देती थी और जब अच्छी बात होती थी तो क्रेडिट खुद ले लेती थी. When the marketing manager retired, Rashmi applied for the position. The company decided to do through search because of the responsibility and importance associated with the position. When the search was concluded, the decision was made to fill the position by a person from outside the company, मतलब external source of recruitment, internal नहीं लिया. The consensus of the top management was that Rashmi, although a good district sales manager, might have difficulty in working with her new peer groups. They felt that she might displease the other manager if she tried to take credit for their work, and as a result, their performance would suffer. So Rashmi was heartbroken. She had wanted that particular job for a long time and had decided all her energy towards obtaining it. She became very disappointed and her work deteriorated. The department functioned in spite of her, not because of her. The department functioned in spite of her, not because of her. Decisions were made slowly, if at all, and she began too late with her sales report. Although her sales staff continued to be productive, Rashmi could not take the credit. When the new marketing manager took over, one of the first major problems that he confronted was how to motivate and inspire Rashmi to her former level of performance. He recognized that Rashmi had been with the company for a long time, but something had to be done to motivate her to perform really well. ये थोड़ी वो चक दे इंडिया अगर तुमने देखी है तो वैसी कहानी जिसमें वो कौन होती है पायल चौटाला शायद जो भी है. Motivation. The case Rashmi reveals an important fact of managerial work. It is not always possible to get the best of work
from employees merely by exercising formal authority. कि मतलब पोजीशन दे दिया और फिर सोच रहे हैं कि अच्छा करेगा. What makes people to believe the way they do? Why are some people reluctant to do the work through though they have ability to do? What should be done to make people work effectively? For answering these questions, a manager should try to develop insights into causes of behavior of people. A manager may come across highly committed and hardworking staff or lazy, evasive, and superficial worker. He or she may wonder what to do with workers not willing to work to their potential. Psychologists say it is motivation which stimulates people to take up the work voluntarily. Let us try to understand something about motivation. Motivation means incitement or inducement to act or move. कि वो इंसान वो काम करे, वो इंसान जो है वो काम करे और अच्छे ढंग से करे. So, in the context of an organization, it means the process of making subordinates to act in a desired manner to achieve certain organizational goals. एक मिनट बस. 11th को रिजल्ट आ रहा है तो हाँ इसी में आज 11th है. नहीं नहीं कल है. कल है. हाँ, ठीक है. देखना है, ठीक है. तो उतना देख लो जरा. एक मिनट.
पासवर्ड डालने के दो एक आया है सॉरी। ट्वेल्थ के बाद आना चाहिए। ट्वेल्थ को है क्या कुछ? ट्वेल्थ को प्राइस का इंटरव्यू है मेरा। तो तो उसके बाद वो बैंगलोर कुछ आया है बैंगलुरु या इसके? नहीं, पहले इंटरव्यू होता है, उसके बाद आपको ऑफर आता है। While discussing about motivation, we need to understand three interrelated terms: motive, motivation, and motivators. Let us try to know about these terms. Motive. A motive is an inner state that energizes, activates, or moves and direct behavior towards goal. Motives arise out of the needs of an individual. Realization of a motive causes restlessness in the individual, which prompts some actions to reduce such restlessness. For example, the need for food causes hunger, an account of which a man searches for food. Some search motives are hunger, thirst, security, affiliation, need for comfort, recognition, etc. ठीक है? मोटिव समझ आ गया? मोटिवेशन. Motivation is the process of stimulating people to action to accomplish desired objectives. Motivation depends upon satisfying needs of the people. ठीक है, तो मोटिवेशन इज द प्रोसेस ऑफ स्टिमुलेटिंग पीपल टू एक्शन टू, और मोटिवेटर जो कर रहा है, मोटिवेटर इज द टेक्निक used to motivate people in an organization. Manager use diverse motivators like pay, bonus, promotion, recognition, praise, responsibility, etc. in the organization to influence people to contribute their best.
Features of motivation. The sum of the definition to explain the concept of motivation are given above box. Above box तो ये यही वाला है ना शायद. नहीं लगा. Motivation means a process of stimulating people to action to accomplish desired goal. Motivation refers to a way in which urges, drives, desire, aspiration, striving, or needs direct control and explain the behavior of human beings. Motivation is a complex force, starting with keeping a person at work in an organization. Motivation is something which moves the person to action and continue him in the course of action already being initiated. Motivation is the process which begins with psychological, physiological need or deficiency which triggers behavior or drive that aim at a goal of incentive. So the analysis of various definition and viewpoint of motivation reveals the following features of motivation. Motivation एक internal feeling है, ठीक है. Motivation एक internal feeling, ठीक है. So the urge, drives, desire, aspiration, striving, or needs of human being which are internal influence human behavior. For example, people may have the urge or desire for possessing a motorbike, comfortable house, reputation in society. These urges are internal of an individual. Motivation produces goal-directed behavior. For example, the promotion in the job may be given to employee with the objective of improving his performance. If the employee is interested in promotion, it helps to produce a behavior to improve performance. So motivation can be either positive or negative. Positive motivation provides positive rewards like increase in pay, promotion, recognition, etc. Negative motivation uses negative means like punishment, stopping increment, threatening, etc., which also induce a person to act in the desired way. So motivation is an internal feeling. Motivation produces goal-directed behavior. Motivation can be either positive or negative. Motivation is a complex process. अब जरूरी नहीं है जिस चीज से दूसरा मोटिवेट हो रहा है तो सेम चीज से वो भी हो जाए. So the individual are heterogeneous in their expectation, perception, and reaction. Any type of motivation may not have uniform effect on all the members. ठीक है. Okay. Motivation process. So motivation process is based on human needs. A simple model to explain motivation process is presented below. Okay. So the following example explains the process of satisfaction of human need. Ramu is very hungry since he did not have breakfast in the morning. By 1 p.m., he became restless and started walking on the road in search of a hotel for snacks and meals. After walking for 2 kilometers, he could find a hotel where roti and dal was available for rupee 10. Since he had only rupee 15 in his pocket, he paid 10 and had satisfying meal. After taking a meal, he felt that he had regained energy and satisfied need of an individual create tension, which stimulate his or her drives. These drive generate search behavior to satisfy such need. If such need is satisfied, the individual is relieved of tension. अब आते हैं इस केस स्टडी पे. मोटिवेटिंग एम्प्लॉयज इन टाटा स्टील. In Tata Steel, several initiatives have been taken to further improve the motivation level and participation in decision-making process of the officer. Greater impetus to training through formalized system of personal development program, talent review, and job rotation system. Compensation linked to the performance management system. Formal reward and recognition system, knowledge management system linked with appraisal, leadership opportunity in quality circle. Continuous improvement and value energizing engineering program and an extremely transparent and credible multi-path communication system to address query and concern of all employees through various dialogue, both formal and online, with such tools as video conferencing, MD online, special dialogue with senior management, meeting, conference, and seminar. These initiatives have placed to build
होमोजीनियस एंड फोकस टीम ऑफ टाटा स्टील। तो इन्होंने सारे इनिशिएटिव लिए अलग अलग टाइप के, जिससे कि जो उनके एम्प्लॉयज है वो मोटिवेट रहे। फोकस टीम इन टाटा स्टील इंक्रीजिंग मोटिवेशन एंड बाइंडिंग टू द विजन ऑफ द कंपनी एंड स्पूड एम्प्लॉय टू डिलीवर टारगेट ऑन अ पर्टिकुलर participatory management basis leading to ownership of the process. Tata Steel Company that actively promotes freedom to work, freedom to innovate, and even freedom to fail. It is nimble, fast, modern, and forward-looking company on a strong growth part of the company, undergone revolutionary changes in terms of its production facility and technology in manufacturing process. These changes has resulted in creating greater opportunity for taking up newer challenge for young recruits work and for performance based on IT-enabled system and high level of automation. These have led to making company one of the lowest cost producer of steel and the only Indian to be recognized by World Steel Dynamic as one of the topmost world-class steel maker. Tata Steel hopes not only to consolidate but better its leadership by robust leadership development system that have been the company create many CEOs for other companies. तो अनसेटिस्फाई नहीं, फिर टेंशन क्रिएट होती है, फिर वो ड्राइव करता है, उसके लिए सर्च करता है, फिर सेटिस्फाई करता है नीड को, रिडक्शन ऑफ टेंशन। Importance of motivation. In the example of Tata Steel, you have seen how the direction, motivation, and effective leadership has taken the company forward. Even communication system in the company have encouraged employee to achieve targets. Motivation is considered important because it helps to identify and satisfy the need of human resources in the organization and thereby helps in improving their performance. It is the reason why every major organization develop various kind of motivational programs and spend crores of rupees on these programs. The importance of motivation can be pointed out by the following benefits. मोटिवेशन हेल्प्स टू इम्प्रूव परफॉर्मेंस लेवल ऑफ द एम्प्लॉय। जब बार बार हमें कोई ना कोई स्पार्क कर रहा होता है तो हमारा मन करता है कि चलो करते हैं अच्छा। एज वेल एज देयर ऑर्गेनाइजेशन, सिंस प्रॉपर मोटिवेशन सेटिस्फाई द नीड्स ऑफ द एम्प्लॉय, they in turn devote all their energies for optimal performance in their work. A satisfied employee can always turn out expected performance. Good motivation in the organization helps to achieve higher level of performance as motivated employee contribute their maximum effort for organizational goals. पहला क्लियर है? उसके उसके बाद मोटिवेशन हेल्प्स टू चेंज नेगेटिव और इनडिफरेंट एटीट्यूड्स ऑफ एम्प्लॉय टू अ पॉजिटिव एटीट्यूड सो एज टू अचीव organizational goals. For example, a worker may have indifferent or negative attitude towards his work. If he is not rewarded properly, if suitable rewards are given and supervisor gives positive encouragement and praise for the good work done, the worker may slowly develop positive attitudes towards the work. ठीक है। उसके बाद मोटिवेशन हेल्प्स टू रिड्यूस एम्प्लॉय टर्नओवर। एम्प्लॉय टर्नओवर मतलब होता है कितने लोग छोड़कर जा रहे हैं जॉब को। तो पहला वाला क्या था कि अपने नेगेटिव एटीट्यूड को पॉजिटिव में चेंज करने वाला, दूसरा था कि इम्प्रूव करता है परफॉर्मेंस अगर हम मोटिवेट करते रहते हैं, एंड देयर बाय सेव्स द कॉस्ट ऑफ न्यू रिक्रूटमेंट एंड ट्रेनिंग, क्योंकि अगर नया लाऊंगा तो फिर से खर्चा होगा, ह्यूमन रिसोर्स, बहुत सारे जनों का इंटरव्यू एंड ये सब। तो द मेन रीजन फॉर हाई रेट ऑफ एम्प्लॉय टर्नओवर इज द लैक ऑफ मोटिवेशन. If manager identify motivational needs of employee and provide suitable incentive, employee may not think of leaving the organization. High rate turnover compels management to go for new recruitment and training, which involve additional investment of money, time, and effort. Motivation helps to save such costs. It also helps to retain talented people in the organization. So motivation helps to reduce absenteeism in the organization. Some important reason for absenteeism are bad working condition, inadequate reward, lack of recognition, poor relations with supervisors and colleagues, etc. Through sound motivational system, all these deficiency can be covered. If motivation is adequately provided, work becomes source of pleasure and work
वर्कर्स अटेंड्स टू वर्क रेगुलर। तो टाइम टू टाइम जो इंसान को जो चाहिए और कंपनी अगर केपेबल है तो उसे वो देना चाहिए। Motivation helps the manager to introduce changes smoothly without much resistance from people. Normally, for any change introduced in the organization, there may be resistance for changes. If manager can convince employee that proposes changes will bring additional reward to employees, they may readily accept the change. So motivation help manager to introduce changes smoothly without much resistance from people. Normally, for any change introduced in the organization, there may be resistance for change if manager can convince employee that proposed changes will bring additional reward to the employee कि और extra उसे मिलेगा और ज्यादा वो कमाने लायक हो जाएगा तब उसका मन करे। Maslow need hierarchy theory of motivation. Since motivation is highly complex, many researchers have studied about motivation from several dimensions and developed some theory. These theory help to develop understanding about motivation phenomena. Among these, Maslow need hierarchy theories consider a fundamental understanding of motivation. Let us examine it in detail. Abraham Maslow, a well-known psychologist, a classic paper published in 1943, outlined the elements of overall theory of motivation. His theory was based on human needs. He felt that within every human being, there exists a hierarchy of 5 needs. बेसिक साइकोलॉजी फिजियोलॉजिकल नीड की घर कपड़ा मकान इस टाइप की चीज हो जाए तो दीज नीड्स आर द मोस्ट बेसिक इन द हिरारकी। तुम्हें ये सोचना है कि वो नया नया आया है दिल्ली में और फिर ठीक है एंड कॉरेस्पॉन्ड्स टू द प्राइमरी नीड्स हंगर थर्स्ट शेल्टर स्लीप एंड सेक्स आर सम ऑफ द एग्जांपल ऑफ दीज नीड्स इन द ऑर्गेनाइजेशनल कॉन्टेक्स्ट बेसिक सैलरी हेल्प्स टू सेटिस्फाई दीज नीड्स। ठीक है उसके बाद आता है जब उसका ये सारा नीड फुलफिल हो जाएगा उसके बाद वो सेफ्टी की सोचेगा तो जॉब सिक्योरिटी। तो दीज नीड्स प्रोवाइड सिक्योरिटी एंड प्रोटेक्शन फ्रॉम फिजिकल एंड इमोशनल हार्म। एग्जाम्पल जॉब सिक्योरिटी स्टेबिलिटी ऑफ इनकम पेंशन प्लान एक्सेट्रा। ये हो जाएगा आपका सेफ्टी और सिक्योरिटी नीड। फिर आता है आपका एफिलिएशन नीड। These needs refers to affection, sense of belongingness, acceptance and friendship। ये हो गया है आपका affiliation और belongingness needs। ठीक है कि उसे acceptance मिले उसके भी दोस्त बने ये सारी चीजें। फिर esteem needs इज्जत की बात। These include factors such as self respect, autonomy status। autonomy status बहुत आता है केस स्टडी में। autonomy status, रिकग्निशन एंड अटेंशन। फिर सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड कि एक बंदा कितने हायर लेवल तक पहुंच सकता है उतने हायर लेवल तक उसे पहुंचा देना। इट इज द हाईएस्ट लेवल नीड इन द hierarchy। इट refers to the drive to become what one is capable of becoming। These needs includes growth, self-fulfillment and achievement of goal। Maslow theory is based on the following assumption: people's behavior is based on their needs, satisfaction of such needs influence their behavior। People needs are in hierarchical order starting from basic needs to other higher level need। A satisfied need can no longer be motivate person only the next level। मतलब उसके पास घर कपड़ा है तो फिर उससे सेफ्टी और फिर अदर वाला। तो अगर पहली चीज है उसके पास तो वो सेकंड वाले से खुश होगा। तो a person moves to the next higher level of hierarchy only when the lower need is satisfied। Maslow theory focus on the needs as the basis for motivation। This theory is widely recognized and appreciated। However, ये तो assumptions थे जो अभी हमने पढ़े। However, of this proposition are questioned on his classification of needs and hierarchy of needs, but despite such criticism, the theory is still relevant because needs, no matter how they are classified, are important to understand the behavior। It helps the manager to realize that need level of the employee should be identified to provide motivation to them। और अगर कोई भी गवर्नमेंट जॉब देखो तो ये वाली नीड्स को फुलफिल कर देते हैं वो। जैसे कोटा वोटा प्रोवाइड कर रहे होते हैं घर वर दे रहे होते हैं। फाइनेंशियल एंड नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव्स ये हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ लेंगे। ठीक है कल की क्लास भी तो सेम रखनी है।